Ddehn ma n tfunast ma. Wa n tfunast, yeɛni huma wayt. Assaɣ n tfunast 6000 frank a Buxari ɣari. Wa tger qed taqriban. Hada yebɛed, Allah yenɛel. Walakin d ajnabi, axi, ɛemmu, twala. Hada c xaḍ tgurin di lḥayat n cwiya. Dana, aywa, aywa, bismillah. Ma zid yasin nɣbin cten mec aqt-aɣ ci ḥas. Maca wa. Wa yac mrara. La, la, ɣac. Bṣeḥtek a xuya Ɛumar. Azid, ad jdek. Wa yac mrara, a wlidi, wa yac mrara. Aqc Ɛumar, ha ḥedd yesraja, a ɛzizi. Aqum qa Ɛumar yak ḥedd zi rebḥa, wa imun s ucama min wa yeggi. Yus-d ɣa ɛzizi Mimun bab isbaḍen, inqed-it-id zi ma qqaren zeg win. Ad t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, itas-d ɣar meskin, cek ɛawed. Iwa min ɣa nini. Ctawla xir, xir, ɛziz, uywa. Nniɣ-ak, qa yecca yessasen ḍiya rrezq, qa dayes lbaraka. Qa yasen yecca, qa dayes lbaraka. Win zik yeccen zi nniɛmet-nnek, irḥ-d ɣar taddart, niɣ yecca zi nniɛmet-nnek, qa yessasen lbaraka, qa ma ɣa Sidi iwɛed wis rrezq-nnes, Sidi iwɛed wis rrezq-nnes. Kulci, nican, ṣaḥiḥ. Anwju wi d-itasen i nec Ɛumar, itas-d. Cin dɣiya, cin qa d-yas, cin qa yecca-neɣ, wa cin mni ɣa, cin Allah taɛala min inna. Ha? Nican, icnict. Wa gni kskuman, 4 n ayyam. Iwa zid qa iṭṭes deg wamur zrin. Axu, ṭṭef da, nni kskuman 4 n ayyam, d ccel kucci, waḥed tejjir. La, la, bṣeḥt-hum, wallah lɛaḍim, ɛziz, ddenya, Ɛumar, am Zakariya, mec kif kif ddenya, ncin, Ɛumar, d awmat. Ad yeḥfeḍ Ṛebbi meskin. Maca ɣa kic lmenḍer, ɛzizi Mimun dani ta mliḥ, numéro 1. Aqum, lixwan, man ya ta ɛzizi Mimun b isbaḍen. Illa netta imenɛen jjihet tawa, maɛlik wa ad yeqqim tani ṣafi yemcani iwqeɛ-as linhiyar. Aqum b isbaḍen mani tɛess, tɛess x lqabila tkemmel icca tammu, ar tqicci, ar icemri. Iwa terja mmi-s n Waɛzi. Mmi-s n Waɛzi. Aqum qa ɣas ddebaba lalmaniya dayes, ǧǧa ɣa ddebaba lfaransiya nus dayes. Maca ddebaba lalmaniya i yizwan akk, ḥedd zi tqicci, ar win, ar mec tqan. Maca di ssiwḍ. Ar taẓrut. Maca di ssiwḍ. Ijuman akk ḥedd ṭumubinin, tin ḍab. Laḥeqqa tani ta asraɛ wasilat naql di Bni Sidi Jbel. Ktar zi ddebaba lfaransiya. Hadi mec ɛziz zzaj. Ijuma yeksi-d dayes mec tqan imendi. Di ṭumubinin. Yeksi-d dayes. Ksiɣ imendi, ksiɣ dayes aɣyur ijuma. La d aɣyur. Wa, ksiɣ dayes. Wa, bufutu-nni, wa. La, walu, ksiɣ dayes aɣyur. Imi wa tṣewwar. Iwa, ma d acu yini. Wa tṣewwar ca. Textiḍ a ɛzizi Mimun a ṣaḥbi. Ksiɣ d aɣyur muzit i d-yenni. Cafet. Ma tuɣa yuḥer, niɣ tuɣa yuḥer? Iwa, bessif. Yuḥer? Wa, Fubri. Amar nufa ɛzizi Mimun, ufiɣ cuparun, mi sidi, acu t-tessekfi, aqrab i weqt. Allah yarḍi ɛlik. Mi sidi, qurṭan iɣ larga, larga, wa iɣ yini. Larga, a sini, win? Murgen. La. Bombi. Murgen. Bombi, Murgen, next. Wigi. Siwḍ ssra, Murgen. A Si Ḥmed. Ticnict. Yum juma. Murgen, iwa zidani ɣ cwa n tliman tẓaɛni ɛcan. Atu wa di smut. Ha? Merci, nict. Cmasna, iqqar-as iccict, nict. La. Ewn. Mec la. Niɣ ɛzizi Mimun, atu ya wayd kcan. Yebda di sgaɛt tawra kwa umcum. Wallah xza ma mec. Dayes cwiya, dayes cwiya n lbaraka. Abɛad itegg tiri, yac? Iwa, itegg cwiya n tiri. Ih, la cu xayam. Itar, yemken wa s-iggi bu uḥbuḍ n waman izid ɣis. Mamec? Iwa. La yesɛa lmarhi min nɛam. La ma yesɣi min aqah kwan direct. La, iwa, ya ma nxmit. Ma ra tcaɛz tamcanta, waxxa. Aqc, tkemmel mezct-nni d kulci, tektint, yak? Trusiya maca tusa, a xuya Ɛum. Xas itḥiqqi ṣṣbar a weddi ɛud. Irmsem. Kta wa kita. Aqc aɣaref, zid aqc qa dayes mec tqan wina. Wa, maca zdu tɣareft. Dayes tinta-nni mec tqan bar. Ay d-yawi. Waqa ɣari ca 5 isɣiɣ ma 6. Iwa. Icti ucayt-ina, ci ɣ-d xaf. Iwa, taẓi. Iwa, aqti wala ma wi ɣacti, ma rafka. Maca wa d-imu yammu. Wa d-imu yammu iggent timiriwin cwi. Sɣit xezzi Mimun Jilali. Di ɛafa nɛid txas-nsa. Ani dani. Zid min teswim neɣni lqahwa d abarcant. Wa, xas wa tiz. Acqa wa tgim lqahwa-ina? Tɛic a Zakariya. Zakariya. زيد، زيد، هاي. لا، القهوة. أما أنا قاش لي يا عم. Nniɣ-ac Ɛezzi Mimun da wa tiɣermawin dani, tettaf day tiɣra-nu. Tiɣermawin lla. Min? Naqac tiɣermawin lla. لا. صافي. Fiɣ aqci قاعد منعخ. منعخ، منعخ. Maca xas wariɣ ij n lḥact laḥḍeɣ-tt ɣa kanit. Wala bu imuccu. Tuɣa da ma qi arziɣ f uɛrur di tiwaɛni. Ccinwa. Fiɣ. والله العظيم جاي كذا، 9 ɣer mi ɣa kteɣ ṣṣat, arziɣ f uɛrur. Iwa yeɛni ij n trita niɣ d rebɛa imuccu. Ad asen-yekc Ṛebbi, aqaɛet-asen nnif. Iwa cek tenni di qid kaɛḍ du fi ɣassani, tiwa ɣa imuccu. Na imuccu, na trakwer n zzayt. Ay medrar wa. والله إلا d imedrar Ɛezzi Mimun. Iwa, muc, caqtar muc. Aqci aɣrum watit, tixsit ɣayit, tixsit remsemmen, tixsit tcambi. Maci cekki d as-isremden, acna ur qyuḍ-nni n gurgu sremden-as aɣrum d lbanan. Nniɣ-ac walakin ssmen i tewqeɛ n Ɛezzi Mimun fi ɣax mi di twara muc ɣa dadda. Wa tesni tekca. Raḥ da dikini. Ha. Maca muc. لا، شوف، muc, muc. Muc. Ɣa lhay'a u muc wa fi ɣa. Nta yessajad amu ɣa yetwara u fi ɣa, qac tɣi. Ayna si Ɛuma, ayna di tan, wah. Wa ɣa nca. Imedrar wa di sbu lfayda. Nniɣ-ac. Asmunant n diɣa twura midden iɛarrac imucwen. Bas di yeɛna ṭumubilat marra. Sarbax. Sarbax, ya ṣaḥbi, di yeɛna ṭumubilat marra, tiẓɣwin, misari, المهم الكارثة، صح. Qiɣ sidi قاعد الساعة. Aceččunt n taqum Ɛezzi Mimun bisbad ma nɣi sujdan, cta. Awa, ha, ya. Min iḍ wen-d-ssekɣ ad tfarj, ma, ṣbar cwayt. Ya Ṛebbi ɛlik. Nɛam, da Ɛezzi Mimun, taddaḥ-nec mubaraka, in ca Allah. Mecḥal n ḍuyuf i ɣa d-yusin nhar-nni da? Mecḥal lfirqa? Tlata, rebɛa nhar-nni da? Tnayen wa. Tnayen wa nhar. La, tlata. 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 Ḥmed, Ḥmed. Ḥmed, Aw, di sbur ɛibran taynatin, iqqar Ḥmed Mujnu, taynatin, iqqar. Aw, yus d meskin, ca. Nتمنى ad t-nẓar, in ca Allah, xan ɣdir. Yenna, ida qaw xis ḥessi vidéo, nna ودي الواقع، nni ودي قاع وما هم مشى، طيب، d meskin, nni ودي قيا غيني. Ama maci wa ṣafi, nas ɛuma. Yeggi-ɣ-nni tixawit-nni ixfin. Wala li tuɣa tidin ɛad iqqim si ḥaǧa ad tɛemma. Maɛlic. Ddunya hanya. Ci nit, nit ẓẓi, u ci wa nit. الله يجعل البركة. Nhar n ḥedd nmeɣri-t, in ca Allah. In ca Allah. Ad ilin ḍebbat cwiya. Walu, Ɛezzi Mimun, maci ma swiḥ ddin naḍa. Aqawm الإخوان السياس وديت قيش. قيشي، aqawm أبو يافع يتبان دمو ذي بانطي غرب. Aqci rmuyi, mec d as-qqaren, min aɣreb lmutawassit, iɛawed itban drant.